Welcome back. The next half an hour, we are going to show our focus on the sports persons who have returned home. But why this is so significant is because primarily now that they have returned, they have been able to meet the family members who've known them for a very long time. And this time, the golden boy, Neeraj Chopra, spoke exclusively to India today on his return. He even mentioned his journey from Panipat to Tokyo, expressing his thanks to all the people who've supported him. There was a grand welcome in the national capital, but also for the Olympic bronze medalist Bajrang Punia returning to his hometown in Sonipat. The Olympian dedicated his medal to his mother. Families, friends, fans all set to roll the red carpet to the gold medalist Neeraj Chopra, silver medalist Ravi Dahiya and several hockey stars when they return to their home state of Haryana. The state, remember, has been beaming with joy and, of course, expected pride watching these stars from the state shine at the world stage. All the Olympic medalists were individually also, remember, felicitated by the sports minister. नीरज, ये फीलिंग संकीन हुई है कि गोल्ड मेडल एथलेटिक्स में है और कल जो जमावड़ा था, बिल्कुल एयरपोर्ट पे भीड़ मिली, वो चीजें संकीन हुई हैं? बिल्कुल वहाँ पे इतना महसूस नहीं हो पाया था, लेकिन जब मैं अपने देश आया और इतने लोगों को देखा, इतने लोगों का प्यार मिला, तो कहीं ना कहीं लगा कि हाँ यार, सच में कुछ करके आया हूँ। तो उसके बाद असली में ऐसा फील हुआ कि हाँ, अब जो मेडल जीता है वो हाँ रियल है और बहुत ही मजा आया ये सब देख के। जिस दिन मेडल जीता था उस दिन रात को नींद आई थी ठीक से? देखो, थकावट तो होती है, नींद तो आ रही थी, लेकिन कहीं ना कहीं एक जो बहुत ही ज्यादा खुशी भी थी। और फिर आप सभी से मैं कोशिश कर रहा कि सभी से बात करूं, तो वो उसके लिए भी थोड़ा सा मैं लेट सोया, पर बहुत अच्छा वो दिन था। क्वालिफिकेशन में पहले अटेम्प्ट में आपने क्वालिफाई कर लिया था फाइनल में, उसके बाद क्या एक्सपेक्टेशंस लोगों की बढ़ गई थी, तो वो प्रेशर था कहीं ना कहीं? एक्सपेक्टेशन तो पहले से ही थी, लेकिन हाँ उसके बाद और ज्यादा बढ़ गई थी। और मैंने कोशिश किया कि मैं इस बारे में कहीं ना पढ़ूं और ना ही मैंने अपना फोन वगैरह कुछ देखा। मेरा पूरा फोकस अपना फाइनल पे था और बिल्कुल मुझे पता था कि जिस हिसाब से वो पहला थ्रो लगा है और वो अर्ली मॉर्निंग उठ के और सुबह जाके हमारा क्वालिफिकेशन राउंड था, तो मुझे पता था कि हाँ जरूर फाइनल में इससे अच्छा थ्रो मैं करूंगा। और फाइनल में भी मतलब मैं अपना बेस्ट तो नहीं बोलूंगा, लेकिन मैं खुश हूँ उस थ्रो से, क्योंकि उस थ्रो ने मुझे गोल्ड मेडल दिलाया है। किस मोमेंट पे ऐसा लगा था कि गोल्ड हमारे पास है? बस मैं पहले नहीं मैंने ये सोचा, लेकिन जब लास्ट थ्रो जब चेक रिपब्लिक वाले एथलीट का हो गया और मुझे जब कंफर्म हुआ, तभी मैंने सोचा कि हाँ अपना गोल्ड हो गया अभी, क्योंकि अर्ली सेलिब्रेशन अच्छा नहीं होता। वेटर ने बहुत कुछ बोला था ओलंपिक में जाने से पहले कि नीरज बिल्कुल हम कंपटीशन नहीं है, तो वो माइंड में था या उनको क्या जवाब देना चाहेंगे आप गोल्ड मेडल के बाद? देखो, वो सही में एक बहुत अच्छे थ्रोअर हैं और वो हम ये नहीं बोल सकते कि वो ओवर कॉन्फिडेंस में ऐसे बोला, क्योंकि वो 90 मीटर हर कंपटीशन में 90 मीटर से ऊपर कर रहे थे और उन्होंने इसलिए बोला था कि मैं 90 से ऊपर करूंगा। हाँ, नीरज अपना बेस्ट कर सकता है, लेकिन उनका एक मकसद था 90 मीटर से ऊपर करने का, तो शायद उनका उस दिन नहीं था और वो नहीं कर पाए थ्रो। पर उससे हम ये नहीं बोल सकते कि वो एक अच्छे एथलीट नहीं, क्योंकि उसने उस लेवल पे थ्रो किया है जहाँ पे थ्रो करना मेरा भी सपना है। तो बिल्कुल मैं चाहता हूँ कि उनको रिस्पेक्ट मिले। This is how the gold medal looks like, and Neeraj is showing to all his fans the gold medal, the gold medal that came to India 13 years ago. Thank you, Neeraj, हमसे बात करने के लिए। It takes one man to inspire an entire village. That's now the scenario for the golden boy Neeraj Chopra, because as he returns, and precisely at that point when his javelin throw hit the mark, children in his hometown, in his village in Haryana, were watching and getting inspired. This ground report by my colleague Ashutosh Mishra from the village where children are now inspired to become like Neeraj Chopra. Neeraj Chopra threw 87.58 meters for the gold, but its impact is being seen 5,800 kilometers away. Kids in Khandra village in Haryana's Panipat district, where Neeraj was born, are suddenly beginning to believe that they could be Olympians too. Even as Neeraj threw his arms up in triumph in Tokyo, celebrations broke out in the village. Not even a blip on India's map. Now dreams are being sown in Khandra.
When Neeraj Chopra not only qualified but won his first medal, inspired many in his village to become another Neeraj Chopra. And now his village in Panipat, there are many preparing for gold medals. And the inspiration is Neeraj Chopra. Javelin का शौक कब से आया? जावलिन जब भाई नीरज ने इंटरनेशनल मेडल लिया था, जब से जावलिन कर रहे हैं। ये किस साल की बात है? ये 2016 की। Days after Chopra's incredible achievement, sports is on every kid's mind in Khandra. क्या इंस्पायर किया आपको कि इस खेल में उतरना चाहिए? नीरज भैया को देखकर। तो नीरज ने कभी आपको कोई स्पेशल टिप्स दी कि कुछ खास नियम है जो फॉलो करना चाहिए? यस सर। आपका क्या सपना है? हम भी नीरज भैया की तरह बनना चाहते हैं। A number of kids have taken up javelin here, a region where wrestling and other sports like cricket are the general choice of youth. javelin का शौक कब से पड़ा? जब नीरज भैया का मेडल आया था 2016 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में। घर वालों ने पूछा नहीं ये कौन सा खेल है, ऐसे खेल में क्यों जाना चाहते हो, कभी नाम भी नहीं सुना होगा? नहीं, जब नीरज आया सबको शौक हो गया था, अपने आप भेजने लगे थे। घर वाले भेजने लगे? क्या बोलते थे? नीरज चोपड़ा बनना है? यस सर। The image of Chopra breaking his fall after his gold-winning throw is not one that Khandra is going to forget in a long, long time. वो जब गिर के थ्रो करते हैं वो अच्छा लगता है बहुत। The kids are now waiting for their hero to return home. And sure enough, many are hoping to get some personal tips from the man who put India on the world track and field mark. With Ashutosh Mishra in Khandra, Bureau Report, India Today. Now, there's a definite joy and also immense pride within the Indian Army when Neeraj Chopra won that gold medal. Remember, only the second individual gold medalist from Olympics for India. So why is there celebration in the Indian Army? That's because Neeraj Chopra has been appointed earlier, remember, as the junior commissioned officer with the rank of a Subedar with the Indian Army. And therefore, perhaps there in the forge as well, there is celebration going on. Take a look at this report. You know him now as India's gold medal winning hero, Neeraj Chopra. The Golden Boy also has another job, a role that makes the country just as proud. The lanky athlete with a funky hairstyle and flowing locks doesn't really scream army man, but this is indeed who he is. Apart from being a star javelin player, Neeraj's other avatar, Subedar Neeraj Chopra, a junior commissioned officer of the Indian Army. Son of a farmer from Panipat in Haryana, Subedar Neeraj Chopra took up the javelin throw in 2011. Neeraj was appointed as a Naib Subedar in 2016, even as he pursued his sporting dream. Haryana Rifles and killer javelin throws, the army recognized his rare talent as he won World Junior Championship in 2016. 5 years later, as India watched Neeraj's golden throw at the Tokyo main stage, the soldier received several messages highlighting the army connection. Including messages from the Prime Minister to General Bipin Rawat and even the Indian Army itself. और आप तो फौजी हैं इसलिए और भी बच्चों को तैयार कर पाएंगे, बहुत अच्छी तरह तैयार कर पाएंगे. Defence Minister Rajnath Singh tweeted, "The golden victory of Subedar Neeraj Chopra at the Olympic brings laurels for the Indian Army. He performed like a true soldier at the Olympics. It is indeed a historic and proud moment for the entire country, including the Indian Armed Forces. Many congratulations to him." Neeraj wasn't, however, the only one from the army who represented the Indian contingent at the Tokyo Games. Boxers Amit Panghal, Manish Kaushik, Satish Kumar, Arjun Lal Jat and Arvind Singh from the rowing team.
Vishnu Sarvanan from sailing. Athletes Sandeep Kumar, Gurpreet Singh and Avinash Sable also represented India at Olympics. Neeraj Chopra got many relaxations and strong support from the army, including the concession of having a long hairdo. From representing the nation in the Tokyo Games to fighting for the nation itself, Neeraj Chopra is truly India's gold. When wrestler Ravi Dahiya won the silver medal, we cheered, we celebrated, we even asked why not the gold medal. But how many of us knew about the struggle, the dedication and determination of Ravi Dahiya? How many of us were really aware that he actually resided at the Chhatrasal Stadium in just a 12 by 12 feet room that he shared with 3 other wrestlers? Take a look at this special story coming in about Ravi Dahiya and his training time at the Chhatrasal Stadium. Blood, sweat, tears, and finally, glory. Wrestler Ravi Kumar Dahiya has become a household name in just a week. The world recognizes you from that one excellent bout at world's biggest sporting event. But it's the hard work of years that is often behind the pride and podium. Ravi Dahiya's story is no different. India today tracks the exemplary journey of the ace wrestler. The making of silver medalist Ravi Dahiya started from an akhada in Sonipat when he was just 6 years old. Look at this makeshift arrangement, how this akhada has been made. Such kind of akhadas in Haryana are very common, and this fact is very common that despite all the odds, people from this area are becoming international level athletes and wrestlers and boxers. Ravi, a shy kid, was the favorite of his coach. रवि जिसको बोलते हैं तो उसका मोनी नाम रखा हमने. मोनी? हाँ, मोनी. अच्छा. प्रेमी. क्योंकि वो हम उससे प्रेम करते थे. भूरा सा था, कच्चा बच्चा था और हमारे मन को मोता था. हाँ, जो बताते थे उसको बहुत जल्दी पकड़ता था. तो उसको मोनी कहने लगी. And now, when a wrestler from their own akhada has made his name in Olympics, young kids aspire to emulate. कब से ये पहलवानी कर रहे हैं? 2 साल से. कितनी पहलवानी और करनी है अभी? बहुत करनी है. कितनी करनी है? जब तक गोल्ड नहीं ला लेते जब तक करेंगे. अरे वाह. ये जो मिट्टी लगी हुई है गाल पे, दिक्कत नहीं करती है? नहीं. मेडल लाने का इरादा है? गोल्ड. गोल्ड. Inspired by the likes of Sushil Kumar and Yogeshwar Dutt, Dahiya moved to Delhi at the age of 12 to train and stay at the revered Chhatrasal Stadium. He still lives in a small 12 by 12 feet room with 4 teammates. You can see this is a 12 by 12 feet cabin in which 4 wrestlers live together. And there are 2 beds, and I can show you that most prominently there is a Indian tricolor placed in this room as well. After his Tokyo triumph, Dahiya is back at the stadium and has already set his eyes on the World Championship and 2024 Olympics. जी हम स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं. अभी वर्ल्ड चैंपियनशिप है, अगले साल कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स है, फिर 2023 में क्वालिफाई आ जाएंगे और 24 में ओलंपिक गेम्स है. तो हम स्टेप बाय स्टेप जाएंगे, तो मतलब उस तरीके से हम आगे बढ़ते चलेंगे. From the dangals in Sonipat to the mats in Chhatrasal Stadium to finally the podium in Tokyo, Ravi Dahiya has already inspired multiple generations of young wrestlers. From humble beginnings in Sonipat to scaling glory at the age of 23. The Ravi Dahiya story may have just begun. With Abhishek Anand in Sonipat and Kumar Kunal in Delhi, Bureau Report, India Today.
And that's not all. I'm now taking you to Sonipat because that's where the celebrations were on for bronze medal winner Bajrang Punia. Take a look at what's been happening in the village in Sonipat. आपने आते ही सबसे पहले अपना मेडल अपनी माता जी को पहनाया। अब क्या अगला स्टेप क्या रहेगा, अगला कदम क्या रहेगा आपका? देखिए इन्हीं की मेहनत है, जो मैं मेडल जीता है तो मैं इसलिए मैंने अपनी माँ को पहनाया है और आगे कोशिश यही रहेगी कि अगली बार ब्रोंज, अगली बार गोल्ड पहनाऊं। आपको चोट भी लगी थी अभी खेल के दौरान, चोट भी लगी थी, थोड़ी इंजरी भी हुई थी, अभी क्या हाल है आपकी? अभी मैं डॉक्टर से बात करूँगा, डॉक्टर के बाद। So dhol, nagara and dance in villages, towns and cities of this country. But remember, that comes after the dedication, determination and the struggle of these individuals who have ensured that for the past 4 years. It's a wrap from me for today. Thank you for watching.